ni ingke ang tabuk biye khlai tongo te ani family bo tongo ang te ani manai te ani ama an babu to kari kha rang sarong ke to sung barabar bising sarang ba sung soli tong rawa ta no ne problem rong go bono rohna rong ke rang ro kari jara jara wa ko hani ya gra di ke chini kan tino an sa ni tongo kamu bo kamma la yo ko sung kan tino ro kono no sing kali tong ai jawab bisa bisa raba dok to mani obo mani obo aku bising ko sung wa ro bo relay tong la yo woi ni ma jata sama ni belang kaham kate sing titia di sis ni hapang ram baham ma ya paro te ma hakin ang sarai ma hakin sujung mani tinwar sama ni top shape no thang maka te ma hakin ang jato sarai no bang ko ni musung berak sro tai nang janai phek janai sai unyai borok bo kaham lamo ani bai ti brai to lo sama ni bagai ang belai ko no khapang sarangka te bo top shape no sogai ani khapang tep sarangka gasung tabuk sin dolog bai nanya nai tongo final ingke ang tabuk je final log tang sa jamung manjang berakin kena to dok or jamung na kisi sa da sabi kena non ke tham tong fano ani lama kerei ha sarai ko in mo choro si bonju kon tong sai okara mang nom pokiti sarang ti fo hai ni jono ko no ro sa bro hai ka khopsa teacher bong nam songo te obol log log yang resap kereng bong we shini sanam soza ka bo pas bo sorok na pro he pano bela nya akar da sara azaro bang sa ka ma ka wo ngang sikirin thagan ke bo ki jaga nyai gelai de khata hendri saga ni jodi no ang first ever second ever third jodi jidi thaga rang rok phan mang kha bangke anga bo ani no khungo kisa misa samung tang se ro song ko te ani ma bo bela khin kosto khesa no salo juma bono ya pharnai te kisa misa no robos nam thani rogo ang samung phang ta su jora ti bridal thanya lo to sobi ka ang kaham ke no samna ne ang sergi dong ba tau sa kaham no khainai hai phano ani sai to kurang kebang man tonggo sai mi dang su jora sobi पंद्रह को आऊंगा ये कहलाया 14 को आया ना 15 को तो तड़पा के मुझको तूने क्या पाया
Very well done, very well done. Belai ke kena totok kai rasabe kena rakha buku Shushmita. Takute buku song. Bahai ma tongkha. Bahai ma tongbaika. All right, thank you so much. Thank you, Shushmita. Hadi.